Padal om na le? Sang naupang, Padal Khup. Om lo ia? A nungah maw? Hong tai pak uh le themkhat tuni teci pan ni ci vet ni. Khut beng tawh muaksak vo le, hehpihna tawh. Amah pen Pasian in ah 19 kum amah nang gen zaw in cin maw taw. Tua teng panin mai khat. Tua hi in ah, kei na gei ang ding ning maw lawm. Lau kha le teh. Khut beng tawh muaksak vo. Ken hong maiset nawn dan ing, aman hong gen mai hen. I lam pai o. Halleluiah. Amen. Note mai-ah tuni teci panna ka ngaklah mahmah teci panna ngah ka hih manin ah Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Kei pen Vongmualte, Vongmualte hi in ah, Laipian Siangsawn Kim Lai hi in, ko Vongmual panin ah Tuikhal ah, Tuikhal khuagei ah Tannuamzang a kicihna Siangsawnte khuathak sanna teng kai ve vo. In 14 kum a kei Malaysia pai in ah, inn ah ka zi ka tate om. In 14 kum a Malaysia pai, 17 kum ciang a Malaysia ka khuapihte uh, ka tanaute khat uh, Nang Sian Mung a kici, ka u Mung Sian Mung in ah, Kalang vengah ko kiangah kem om ding hi, ni nih sung hi, hong pai un ci hong deihsak kei in ah. Tua ciangah ken pen a Jesu bel zadah lua e, ko Jesu pen zawlta ci lele, bang hang hiam cih leh Joseph in Mary pen mawhpih khin dei man zu thawl a piaksa pen koih khong lo ding ahih manin ah, zawlta hi ci pen ko kipat a nai cia maw. Tua e ka tua zawlta va biak ding pen ko a dih haksa mahmah hi ve. Tua hi in ah, tua kem ah hong pai un hong cih ciang uh ah a Jesu thu bel za nuam lo. Ahi hang ko ka boss te uh pen Malay te ahih ciangah, Malay kum thak sung hi in ah, ni nga sung sai kikhak dei ciangah ko le ko an kivak dih ta. Ama lai-ah pen ni nih sung an kivak dih ci ahih ciangah. Oh. Sum neih loh mah zong i ven cin ah, i ip lah giauguau pian. Ahi hangah Jesu thu kiza dih ahih ciangah tua lah thadah bang le bang pai mai ni cin lawpte tawh ko mi nga pai in ah. Ka pai ma uh a, U Mung, an a kivak dia ci, kivak mai in ci ei ci. Ummawh lo pipi a, ni tha kipia dia U Mung ka cih leh, 35 pia in ci ei, ahi hang kuamah na gen kei vo ci. 40 na dek o, 40 na ngah leng pai nung ei ci. Hong pai phot sam ve um cin kigal dek pah cih zaw cin. Hong tung phot sam ve nu cim cin. Tua hi leh la pai ve ne ci. Lawmte tawh pai in ah, mawtaw sap khong sik. A phual tun ciangah, a phual tun ciangah, chuyi khong moh khong hawm pah nangnang in ah, kaih lele ci in ah. Tua ciangah amau cih bangbang man kul ta. Tu vo ci le tu, ding un a ci le ding. Tua ciangah lawmte kiang va hawh pak nung ei cih dan lah lem nawn lo ta. Ehe. Kei pa a manman pian maw le. Um kei sing, Jesu kha khong man dih mai ei ta ci. Kha lau pian in ah. Tua ciangah kem kipan ta. Kem kipan ta in ah, kem a speaker pen Mualbemte Sia Thang Do Khen a cih. A thei om nu cin ah, a zi Siamah Sian a cih hi in ah. Full Gospel te mah hi. Oh. Amen. Full Gospel cih limlim kei ka bil tawh kilem ngiat. Halleluiah. Amen. Full limlim ai cia maw. Ina, tua ciangah hong gengen a leh, Jesu thu hong gengen a leh, zak nop hathat in ah. Tel, tel, Topan telna hong pia e. Tel hathat in ah, a banban a hong dong zel, na sang, na theina uh a na padal ci dan a, a banban a hong dong. Padal na nge na sang theina, na telna ci, siamah ken tel mah ing ci, na sang theina ci. Siamah san bel sang ngam nai keng, lem nai kei kei a. A yang hoih tuak sang. Kei a gina lo na khat nei lei bel. ginat lohna khat a neih leh standby din koih lian vang ci ka hi ve. In ka lungsim ah maw, ka lungsim ah pen zawltak ka cih ziau hi ve na, hoih tuak lel mah ei cin. Tua ciangah standby dia koih khinkhian in ah, tua leh tua zawh 17 kum ci leng 19 kum ciangah kei a up nawn lohna khat, up nop nawn lohna khat hong om mawk in ah, tua ciangah um nawn vet lo. Um nawn cih ta um nawn lo ka hih ciangah kei pa a lai pian e ci le, ci ngaihsut leuleu. Siangsawn um lo, lai pian e ci. Lai pian zong lah mual bemte a khuapihte in zong na a tamzaw in na zui kei mawk ve na, gau taktak lo hinte ci na. Bang le bang 17 kum ah ka zak sia mah, sian gen mah, Jesu mah hi lel lo dia cih khat ka lungsim ah maw, om e maw. Halleluiah. Tua pen ka lungsim ah kiginkholhsa khat, standby dan khat a om khat ta, ka lungkhat nuam hiauhuau ve. A hiang tua hi cih lian la om lo, a hiang a lah ka lungkhat nuam. Tua ciangah e kei pa, tua lai pen ken lah zu en nei lo ka hih ciang, ZAM tawh ka hih ciangah operation nasia mahmah in ah. Themkhat khol pa. Operation nasia mahmah hih ciangah tua lai pen e kei pa, lauhuai hi lo maw? Pasian gina khat ka nawhsap mahmah kei leh piang kei ei. Ka sung hawm cih pen tel ka hih ciang maw? A siangsawn Pasian lah cancel. Laipian Pasian lah cancel. Ka sung awng cih tel ka hih ciangah Pasian gina khat nawhsap ning ei cin. Tua leh sun tawh zan tawh kei pa kisap khat nei veng aw, hi den kei. Bang a le ka kisap cih khang zan bang khang lo vatvat zel in ah, Jesu pen hi tel hi vaw cin. Tua ciangah zing ciang tuni cin ah sam thei nai lo, zing ciang taktak Jesu sam ta ning ei cin. Tua ciangah ka nasepna kongtaih sungah na sem. Ka seppih ei mite lah aw paih ciangah kei le Sente hi in ah, amau ei pau thei lo la laih ciang kei nasep kawmkawm ah Jesu sam kawm vatvat in ah, 17 kum a siamah sian gen Jesu a om takpi na hi a, ka nuntakna tavuan la sin aw kei, ka sung hawm hi ve aw. Pasian nei lo hi ve aw, kei tu laitak a bem a om veng aw. A om takpi na hi leh hong kisin sin aw. Hong kipan sin aw, Jesu om takpi na hi leh cia ka sap leh ngah kai ve. Halleluiah. Tua ka ngahna pen ngah ing cih ka kitelna tawm khat den ciang hong gen ding hi. Tua ciangah ei tun kei Jesu sam ta ka hih manin ah ka thunget dan hong ka laih kul ve em ci. Thu ka nget uh ciah ko Laipianten a thei zong om nu cin ah, Khamtung gam khuamial lak pan khuavak lamdak le na teel na ta Pau Cin Hau tun a piak thute belin kong ngen hi, vantung om Topa Pasian aw ci. Pasian ci ka hi aw. Ko Siangsawnte leuleu bel Khristiante a dan mah a Jesu min tawh a cih dan, ta Pau Cin Hau min tawh kong ngen hi ci ka hi ve aw. Tua pen kum 15 val bang ka zat sa ih ciangah thu ka nget leh ka tawp ciangah tua ci kha lai zang in ah, na ta Pau Cin Hau min tawh kong ngen hi ci kha. Sorry, so sorry, Jesu min zaw, Jesu min zaw ci. Kei guak hi lel ka hih ciang maw? Pasian kia sorry, sorry ci saisai in ah. In tua ciangah khatvei pan pha kik, tua ciangah Jesu min tawh ngen thei ta. Halleluiah. Amen. Tua ciangah kei pa ka thunget dan kilaih mawk ve, ka vai khat kikhel dan hi leh kilawm ve e ci-in ah. Tua ciangah Topa nasem, Jesu nasemte, pastor a cihte khan thu ngetsak le hoih dih va, khatvei a Jesu ka sap pen ngah maw ngah lo maw la kitelna lah kician lo ahih ciang, thungetna khat kician khat om le hoih dih va a ti a matphiuna khat cih ka lungsim ah om in ah. Tua ciangah ka naupa Cheras a om pen laikhak in ah, "Khup na aw, kei tu lai Jesu suai vat peuhmah lai zang veng aw," ci-in. Amau pen tuiphum ahih ciangah, a piangthaksa ahih ciangah, amau pen ka nau ahi hangah, ka pa zi kik ta hi in ah, ko pen zi masa ta. Ahi hangah ka nu kik pen amau tuiphum a piangthaksa ahih ciangah, inn tuam ah om amau, vai tuamtuam tawh. Ahi hang amau piangthak Jesu tawh na nungta ahih ciangah, Jesu tawh na nungta ahih ciangah, tua Malaysia ka pai nang tua ka nau hong sapsa ahi ve. In, tua ciangah, tua hi leh Jesu suai na hih leh, lunggulh na hih leh, ka pastor pa uh Sia NP phone number pia ning ei ci. Hong pia pa hong khak pah in ah, tua ciang kei hong Sia NP phone set pah in ah, Topa gelna zong kei lah ngaklah mahmah ka hih ciang maw. Ho pah ziahziah in ah, Sia NP na in ah ci, he hi mang ei. Hong ci. Aw, i maw sia kei, Vongmawlte in maw sia, Laipian Siangsawnte hi na. Jesu lunggulh peuhmah veng aw, Pasian nasem, Jesu nasemte thungetsak khat a lunggulh hi veng aw sia cik ciang a lemtam maw ci. Tua le Monday ni-a na naute inn gei-ah home cell om in hong pai baih o, na naute inn ah kituah baih ni hun pat ma in ci. Tua ciangah a tua ni ding ngaklah lua kisa, a zan ciang mah ihmu thei vet lo ngaklah cih ta ngaklah. Ina, kipeipei ina. Tua ciangah a zingsang khuang vak petpet tua ciangah paita, paita ina. Tua tawh kituak dia ka pai leh, tua ka Jesu lunggulh pen ka nau Khup in na gen ahih ciangah Suangsangte Kim Ngaih a cihte sai mai-ah ka pai leh Kim Ngaih in, U Dal nang koi ci dan e, Jesu a lunggulh e ci, he, hi mang ei. Cia gen ding ka cih leh ka sung pan hong phu vanvan khat om ina. Angtan mahmahna khat le nehno kei na kap dia kithawi e. Mi sai mai, an sai mai, papi topi kap dia kithawi bengbang. E hei um kei veng e piang kei hi ci-in ka zak ta luai cianga. Tua dan hei ci, khitui nuang nul kawma paito ina ka naute in tung tua la, Mungpi a cihna om leuleu, Pa Dal nang koi ci dan e ci. Tua ciang gen dia ka kithawi leuleu le, kap dia kithawi leuleu ina. Tua cianga, aw, tua ka cihna pen, tua hong kapsak dia kithawi pen tua, dena Jesu ka sap pen ngah ing ka cih pen, ka kitel nai ve. Halleluiah. Ken ka theih loh hang ka sungah Jesu na om khin gige. Halleluiah. Mi cimawhte, tavai kisa ka hi ve, tua lai maw. Tavai kisa, Malaysia ka pai ma le ma kei tavai kisa. Ka muan ding om lo, sum nei lo, bangmah ka kivakna zong om lo. Lungkham taka ka om laitak pen Topan kei leltak zawlta cia a ko Vongmual a tapidawte siate hong pai le leiphil theh kai ve vaw. In a paden pauhte a biakinn uh va ngaih cia leiphil thehna lem mahmah ih cia maw. Ka leiphil theh pan, tua ka sapna hong dawng lai cia ka lungdam mahmah in tua ciangah Sia Enping tungta, Sia Enping tungta inah, thu ngetsak pah ding ka sak le man, ka naute lupna khanah pai o ei gel ci-in kalh inah ko gel. Tua ciah Lai Siangtho sim, Piancil pan singlamteh dong hong gen inah, Jesu pen Gumpa Topa na san leh na khangtang thunglum let dia, hamsiat gui pan thupha ngah gui ang laih dia, amah na upa leh na sungah Kha Siangtho ta zeih hong khen dia, na sungah online bangin kizopna om dena, tang kiukeu dena, tua pen vangam letmat hi pah a, vangam pen nang a ding hi pah, hell tung gimgim lai, hell tawh kisai nawn lo inah nang pen vangam ngah hi ta teh hong ci. Tua cianga, 17 kuma siamah sian gen pen himah tawh kibang ahih ciang kilamdanna om kei, man vak ei cinah. Sang ni ngei ci, sia sang mah ni ngei ken tun ci. Tua cianga, aw, tua hi le thu ngen ni ei, na khuk din o ci, na khut na lam o ci. Mi hih dan la thei lo cia maw. Cia khuk din inah ka khut lam, tua cia thu ngetsak. Hong lawn lian cianga, ui, zawlta cia ka koko pa, leiphil ka thehtheh pa, ka thusim loh pa, Jesu a kici Israelte kamsang pa ka cih pa, Jesu in kei hong sang lai maw? Aw, Jesu hehpihna in kei ban lai maw ci ka lungdam cihtak a hong dam inah ka sungah kigin deih lo pia kap kha buabua in kap ziahziah inah ka khitui luang ziahziah. Tua cianga thunget man cianga, kei zong ka khitui naptui siang man lo a, siapa pen home cell kipan dih ta ih cia siapa kisam ahih cianga kei zong khitui naptui nul man lo a zui phei paina. Tua cianga, hun na kipanpan ta. Tua ciang ka naupa Khumno pen hun uk ahih cianga ka u Dal Nung gen nop a neih khak leh ci. Tua cianga, dena ka kap nia nua pen, ka kah nia nua pen a piangthak a cihte khawng hi kha leh tua teci pang le ngai ve cina. Tua cianga, en a piangthak a cih dan la thei lo maw. Tua dena ka kah nia nua sunga Topa Jesu inah ka sungah nasiatak operation na bawlna hi gige. Halleluiah. Amen. Amen. Leitung ka min pen Khup Za Dal hi ei ci panpat leng maw. Leitung Khup Za Dal hi nawn lo, Jesu Khup Za Dal. Halleluiah. Tua sunga Jesu in hong puahphat tak cianga kei a piangthak na hi gige ka hih ciah tua cianga tua lai-ah denin siapan hong thungetsak sungin ka lungnuam mahmah inah ka khitui luang ziahziah in tua pen ka lungdam lua in teci hong pang ing ci ka teci pan cil nai ve. Halleluiah. Amen. Tua cianga thu hong ngetsak khit cianga pen ka lung hong nuam mahmah inah ka lungnop cihtaka hong nuam. Tua ma a ka muhdah pawlkhat pen maisak zawh deh ka tuan ngei loh pen thu hong ngetsak khit lianteh itna le hehpihna Topa in hong musak inah tui suak gai vaw. Halleluiah. Jesu manpha lo zen si te maw. Amen. Itna le hehpihna kidim takpi ta te maw Jesu ci-in ah ka lungdam in ah. Tua ciangah ka lungnop cih tang nuam, ka vanzang, den a ka gen Malaysia ka pai ma, ka lungkham, ka van gik ka cihte om nawn lo, ka lungnop cih taka nuam. Tua ciang tua khit zawh ka video et nopte hong kilaih. Halleluiah. Tua mai-ah kei pen naingan hi uk lulu dan khat a RFA cih khawng tawh buai den hi kei hi na. Tua khit zawh kipan pen Topa lungdamna thugenna lasaknate tawh Topan ka phone hun hong la ta. Halleluiah. Ka duh ka deih teng kilamdang, ka pai nopna zong kilamdang ta in ah. Tua ciangah nop cih taka nuamsa in, tua ciangah KLA ZBCM ah ki-ap dih ta. Ka ki-ap cil ni bang pen bel a laisai nuam ka sak dan, Khristiante biakinn ah Jesu ka neih tawh ka kikhop cilna ahih ciangah a kong bang ka lut lian le mei a tang kei, mi lang noh set kei, aw laisai ci ta. A tua ni sun bang pen bel a Lai Siangtho ka sim a leh Topa Jesu a kikhainate, a kivelhgawpnate sim kha ka hih ciang, ui, hihte kei ai ta maw ci ka lungdam lo hih ciang, ka cih taka kap, Lai Siangtho sim thei nawn lo. A tua a biakinn ah TV ah Topa Jesu a kikhai lupna, a kikhai laitak khawng om ahih ciang, ui, ci kei ka cih taka kap kap. Worship kipat nai lo, kei ka cih taka kap kap. Worship kipat ciang a la kei kap kap. Nuamsa lua, halleluiah. Tua den a home cell ah gen kik leuleu leng in ah, home cell ah pen a man ciang a Lai Siangtho bu khawng nei nai lo ka hih ciang a, laibungte Nu Hungpi a cih khat in Lai Siangtho bu na nei na ci, nei lo ci. Tua hong pia ahih ciang a, kei pen Maluri ah tathi inn piakna a giak ka hih ciang, ka lawmpa pen ka tute man ka siangsawnpi a kikhauhsak mahmah ta hi na. Ka tun ciang a Lai Siangtho bu tawi ka ciang, nang pa a sawm takpi zen ve cia ci, man zaih pah kaukau hi na. Koi teng a puak hiam thei lo. Tua ciang a kei pen ka vai hong kilamdang ta ahih ciang a, vai thak hong kihawm lian mawk ahih ciang a, tua ciang a Messenger pan a min lai khak ziahziah, ka pawl luiten hong khak ziahziah ta. Tua ciang a pawl thak ding ci ni, Khristian ten zong lah hong khak lah om. Messenger lai khak gah kei, ki gai man lo pahpah in ah. Hi na, tua ciang a kituiphum nading zong lem ci ni. Kituiphum nading zong lem in ah. Tua ka kituiphum ciang a, kituiphum thei ta, kituiphum khawng, ka kituiphum nading bang pen lawp cih ta lawp. Ka laisai, ka seppihpa mah in ah, ka tupa pa mah in, neu lai Khuado lawp bang lawp dih ta cin maw taw, ci in ah. Cih tak a ken bawngbi khat bek nei ka hih ciang, bawngbi tual khat lei lai ka hih ciang. Tun lawp cih ta bawngbi khawng lei thak ta zen maw ci. En khat bek nei ciang, kawt nei ciang maw, kilaih nading kigin loh phamawh ciang. Kiphum dih ta, kiphum dih ciang kei kap kap kei nu vaw. Tua ma bel, ka kituiphum ma bel ken bang hang kin lo khol lo, mi in kisam a cih ciang cih man kei leh. Bang hiam cih leh, kisam kul ka sak khol lohna pen, a Jesu nei khin ka ciang vangam ka ngah lam tel cih ta tel ka hih ciang maw. Kei a pan kisapna om nawn kei ci ka hi ve. Halleluiah. Tua ciang a theite na gen ciang kisam lai hi a cih ciang, aw, tua hi leh lai hi ve maw cin. Tua ciang ka kituiphum ciang zong ka lungdam cih tang dam leuleu ve. A tuikhuk sungah khawng ka lup ciang kei kah cih ta kap kap hi na. Hi thei leh kugawp nuam in a mi lakah lah hong lik kilem lo ding cia ci na. Hin, tua ciang ka kituiphum leuleu ciang a, ka zi min pen Messenger pan min na khak ziahziah ciang a, ka zi tawh kiho in ah, ka zi in ka laisai. Tua ka kituiphum ma ka gen a bel, ka zi kiangah, lawm aw, ken ei a um nawn kei ung aw, Jesu a na samsam veng aw ci na. Nang tua lam Jesu na sam, ko hih lam Pasian na sam leh nak nih ngak hi zaw ta ve ni maw, hong ci na. Tua ciang a, ka kituiphum a theih leuleu ciang a, na cih takpi zen ve e. Na Jesu sap dia, inn papi buang in ah, na zi na ta bang dia, na sanggamte hong kumpih lo, nong hai muhna hi, nang Jesu cikmah hun a hong zuihpih ngei kei nung ci. Hong kap, cakah cih tang kap leuleu. Bang dia hong kumpih phot lo na hiam ci. Tua cih teh, hi mawk mah ve e maw taw. Phawk kha het kei mawk mah ngei lawm maisak o. Ci-in kei zong khial kisa e maw, ka zi mawhsak lo ka hi ve. Thu ngen, Topa, ken hih ka biakna laih dih, Jesu ka sap dia, kong zap dia, ka zi dong kha lo. Hai tak hi ngei maw, Topa, hong maisak o, ci-in. Khial kisa mahmah ka hi ve. Bang khial kisa? Ka zi in pen lehdo lian ahih ciang a, ka zi si zong phot leng pen, tua hi leh a lem ding ahih ciang khial kisa e maw, nu va maw taw khial mah sing ci-in. Tua ciang a, hi mah ei lawm ci-in ah, cikmah hun nang Jesu zong zuihpih ngei kei nung. I tate tawh nang na zuih nop le zun ko zuihpih ngei kei nung ci. Kah cih tang kah cianga kei zong a na vet kaih cia ka nih vua kap khawm vete. Kei zong ka kahsuak kei pongmawk ahi ve. Ama ka kahsuak hiam cih leh tua phawk kha lo kaih cia maw, ka zi ka te ka si zung phot ding la phawk kha lo. Tua ciang ka tate na pa mah kidik thupthup gei hoih cia maw. Buaihuai sa e maw, ka khasiat hong suak kei e. Tua cianga Topa pianthak ahi zong ka ta ka zi neih ma ahi ke ka tate neu lai lei dia tun kap zilzul ven Jesu thei uh maw, Jesu zate mate a kau zate mate Jesu tau lau maw ci kai ve. Ina Jesu ap saisai ke ina kap kawmkawm a Jesu ap saisai. In tua cianga tua ka man uh ciang ua ka zin pen Cingkhup le Ngambawm bang hi hang i vai kibang nawn lo hi. Nupa a min nupa hi hang i vai kibang thei nawn lo i maninah ci kah ci tang kap kei zong lah a ka zi ci zong lah man mah i cia maw. Hi inah in amau pen kei pianthak lian leh a man bang ci hiam cih leh ka pasal pen nidanga siangsawnah nong zuihpih nong koih tantan kong zuihpih kong hanciampih kei zong ut lo pipi a kong zuihpih. Tuna a lam makaipa hong taisan leuleu ko a koi amah mong zui zo nawn kei nung ci inah tua mah banga nong hanciampih zawh nong hanciam nong zuih nong paipih tantan kong zuihpih hi a tu nang lampial san leuleu. Tua ih maninah ka pasal pen lampial ahih maninah ken Pasian thu ka kan kul ding hi ci ka pawlpite kiang ka siate kiang na pai e. Siwi khawng na sim tuisia khawng na dawndawn inah na ki-ap a paih cianga tua leh a man bang ciam cileh lampial kei lecin ken siangsawn Pasian a man takpi a lam thei lo ding. Lam nong pial ciangin ka tate ken makaih kei leng ka pasal lah dawi in kai mawk ahih cianginah piang lo ih man kei man ka makaih kei cia ka na kana leh siangsawn Pasian a man takpi a lamtel ka hih manin ka lungdam lua pasal hoih kong neih khak lungdam lua ing ci ahi ve. Siangsawn Pasian a man takpi a lamtel ta ka hih man lungdam lua ing ci. San san haw i um kei siang lawm ci na. In tua dana pai to ta pai to to ta amau la. Sang nong kah nong da gen uh. Sorry. Hun pai pai ta. Sorry sia. Sorry nong lo zakai lo ta. Tua sang kong kah nong na he ta gen a. Tua sang kong kah na pak pen kei pen ka pianthak zawh a mate kum Topa na sem ding cih pen ka sung pan kitel cih ta kitel e. A tua lai kitel ka cih hang ka sungah om den ahih cianga a bangci sep ding cih lah thei thei lo. Tua cianga kum 5 hong cing ta. Kum 5 hong cing ta inah tua leh Sia El Mung tawh lai kikhak kha inah khatvei a man Sia JK zum pan JK Kam zum pan kong thei kha cin. Tua leh Sia Mung nang koi a bang hi ka cih leh Zangkong ah mission ka sem ci. Tua leh nang koi ci dana kisem thei laitan khawng cia ka thut leh Full Gospel ah kul ah tentan ka ing ci. Kei zong tua dan ut veng aw sia hong gensak veng dotsak ve a siate kiangah ci-in. Tua cianga siate phone number hong pia in tua ciang kei hong laikhak pah samsam in a WhatsApp pan siate aw kei tua dan a ut hing ken Topa na sem nuam ing kei zong ka hi thei diam ci. Tua pana kio toto inah interview khawng form fill up khawng Topan lemsak toto inah tua pana hong lem toto inah tua ciang a tung nunung pen ka hi hanga Topan lampi hong honsak inah note tawh kimukhawm thei dia sangkah thei dia tun a sawng a om kai ve. In inn zong ciah man na lo Malaysia kum 10 om inah inn zong ciah man nai lo va. Ahia kal nih bang nau ciah khin kaih cia inn pha man lo va. Ahia bang ta kaih cianga ka zite pen heh semsem ta lailai inah. Inah vaisah toto. Inah ahi zonga ken Jesu teel zaw phot ta dih kaih cia maw. Tua ka sangkahna zong hih lai-ah Pa Cin tenah Pa Cin le Nu Cin tenah nung nipi sawn inah tang tua bang na hih leh ko na sang sap hong sik dih ung ci. Halleluiah. Topan mailamah a zah tampi inah khaici a tuh zo sem na Topan a innkuan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Halleluiah. Lungdam lua ing. Hi inah tua dan inah kei hong pai thei inah Topa hang bek hi. Note mai-ah kong din theihna zong Topa hang bek hi. Hih sangah ka lut theihna, a sawngah ka om theihna, note mai-ah teci ka pan theihna, sianu siapa ten, Pasian nasemten lai-ah nong let kha nong Topa hang bek hi. Jesu hang hi kei le kei a din dia kilawm ngei lo hing. Topan phatna le pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. Lungdam lua ing. Hong ding ngeingai pak vu le thu ngetsak ni. Hong kah theite hong kahto unla thupha pia ziahziah ni. Innkuanpihte inah Jesu itna hong theih nading, amah lam panin ah gen ding zong lem nawn lo ahih manin ah Topa Pasian thu hong gensak nading Thu nget ni. Khut hong zan vo, hong pai phei vo, thu ngetsak ni. Halleluiah. Rama kata sakarata karata kashete kerete keshete ke. Topa Pasian, nangman na it na tapa. Oh, halleluiah. Pa Dal Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Lawptakin Topa Pasian aw, nangmah hoihna a gen mah bangin, nangmah Topa Pasian na hihna kilangsakin thupha hong piaksak ta in, nangmah maipha ngah ta hen. Oh, Topa, a innkuanpihte, sanggamte khempeuh zong Jesu min tawh thupha pia ung ei. Oh, Topa, nang a ding a hih thei lo khat beek om kei. Nang a ding na khempeuh hih thei lua ahih man lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, amah a sam Topa nangmah na hi hi. Tavuan a la Pasian na hi hi. Topa Pasian, nang a ding a hih thei lo khat beek om kei hi. Topa, a zi tungah, a tate tungah, a sanggamte tungah, Topa, a behphung tungah nangmah hoihna kicing, nangmah gumpa na hihna kitel ngiat nading nangman thupha hong piaksak ta in. Oh, amah bangin ah Topa nangmah thu sungah nuamsa innkuanpihte hih ngiat nading Jesu min tawh hih panin kilungtuakin thupha ka puak ngiat uh hi. Nangman na hong sem ta in. Tuni-in ah amah kilamthakna, oh, Topa nangmah hong san a teci pan ziahziah mah bangin, ni khat ni ciang innkuanpihte ading zong lungdam kohna, oh, teci panna namtui hong zasak ding na hih man na min siangtho kong phat uh hi. Minthanna khempeuh nangman nei ta in. Pahtawina khempeuh nangman tang ta in. Na min siangtho in vanglian ta hen. Lungdam thu ko in Jesu min tawh thupha ka pia khawm uh hi Topa Pasian. Amen. Amen. Topa thupha.